Kwa ihinda iraya tauni ya Keno iria kurite na njira nene ogwata matura maingi ma muhuro wa kaunti ya Murang'a makoretwo na thina wa njira cia gute giko gia cioro, no riu thina uyu ni mukinyu muthia thutha wa tabarira ya miverethi ya gute giko giki ya muigana wa ciringi bilioni 1.2 kurikirira itura-ini ria Nanga Gatanga mwena wa Gatanga. Tabarira ino iria ikuguna andu 70,000 ene nyumba ni makwambiriria kugathikirwo cioro ciao tabarira-ini ino ihinda-ini ria mieri 2 yukite. Ino project ina capacity ya kuhanda mai mena giko tarita milioni 3 o muthenya, na ni tukuhota gukorwo ikirikirira no ihote guteithia kweheria mai maria mena giko kuria Keno kuri andu aria mangigunika ni andu ta 70,000. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa Athi Water Engineer Joseph Kamau augite giko giothe gia cioro kuma muhuro wa Murang'a kiriitagirirwo haha na gucoka guthambio mai matheru ma kunywa maria mariitagirirwo rui. Tutakuja sasa process ya kuwa connect, tukipeana ile chamber ya household, watu wote waende kwa water service provider wa jaza hizo forms wawe connected, ndio to reduce amount of waste yenye inaingia kwa mito yetu. Ukireduce hiyo amount of waste inamaanisha mtu utakuwa na maji safi na tutachunga mazingira yetu. Nake engineer Dickson Ongesa ni atariirio ria giko kiu kiri thambagio itena ria mbere haria hatari koragwo na riera, itena ria keri hagakorwo na riera, na itena ria gatatu haria mari theragio vio mbere ya kuonorerio rui. Kuna processes tunapeana, ile ukitaka maji yawe safi kabisa kwa binadamu kunywa, unaweza ongeza another stage ya disinfection yenye utaongeza chlorine, then sasa hiyo itakuwa maji safi ya kunywa. Lakini kwa sasa kwa hii yetu tunafikia tu kwa hiyo treatment yenye iko enough for releasing to the environment. Ni ahiuhite kuga matire na handu ha gwikagirira mai maya dawa ya chlorine, na kwa uguo andu aria mari hakuhi na gitwe kia haria maronorerio mativatie kumanywa, no aria mari kianda matingikorwo na thina amu mai macio megukorwo matherete. Muingi ni uritio kuhimbiria tabarira ino na njira nene kuona ni kihonia kia maria maturigiceirie. Tabarira ino ya gutheria mai ma giko igukorwo ari kiguni kinene hari aikari a Murang'a ya muhuro na makiria aikari a tauni ya Keno iria irakura gukiire gutukire. Wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigimaguru, ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.